Lokal. Gutgutigutan iti lokal a gobyerno iti Burgos dagiti umili nga agmulapay iti ad-ado a dragon fruit iti ili. Segon kan Mayor Crescente Garcia, manarimaan iti panangilokar iti pondo tapno pagkatan karay iti kating sa maibunong karay iti taga Burgos nga interesado nga agmulay iti sanyata. Inbata iti mayor, bimasit iti supply gapo iti napasaran na sakita dagiti mula iti kalabes ken medyo agamak dagiti umili nga agmula manana. Production tayo iti dragon fruit. I mean, taday di napasamak nga adaday di sakit nga napagteng iti dragon fruit tayo. Ket mangrugrugi kami manan po sa daday gut-gutigutet dagiti po nga kalugarak nahan ka di nga may cut ganas yung agmula ti dragon fruit ang langrona. So day kunayo tayo nga medyo nagsikat tayo. Tinulungan na tayo apo dito pan nag i-promote dito dragon fruit tayo babayan iti dito tanok na napasamak. Tawurehan nga dati iti champion, ngam champion tayo iti reels uno viral tayo po iti social media. Ket adumat pala digiti mayat apo. Ket nakita aktibe sa problema da ngamin iti panagurnong damanan iti dripwood. Ngam segun iti obserbasyon tayo, mabalin tayo mat gayam nga imula dito kadigiti swibiyag nga kayo. Ken adamat digiti apo nga agad-adal may panggap nga may mayat pa iti siwibiyag nga kayo ta dadamaalan ng nutrient dito iti siwibiyag nga kayo kaya hanga iso not bad hydrate at adamat dito kayo nga siwibiyag nga medyo pangalaan na iti kailangan DJ dragon fruit. So itata po ipatpadas mi pa iti mga budget para kadigiti panaggatang may iti cuttings ka imula ibunong mi kadigiti apo nga kalugaran man kalugaran tayo nga interesado nga agmula po iti dragon fruit. Kabayatan na kuna ni Garcia dakkel at tulong iti panag-trending iti ili kalpasan iti tanok ni Ilocano tapno mayamang mo iti produkto da. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM.